guys, berjumpa lagi di channel Kanaya Raisa Channel. Kali ini kami mau main slime jelly glitter. Mundur dikit. Ini ke piring kedua, yang nggak muat ke piring kedua ya. Maaf. Kurang sini tuh. Mana ya? Sini yang ke piring kedua. Udah masuk ke piring kedua aja nih. Nih banyak banget. Udah ditunggu, akhirnya datang juga. Kak, pinjem Kak. Ini bawah atau atas? Bawah. Melayang. Ini piring ketiga ini. Piring ketiga, pinjem satu piring. Pinjem Kak satu piring Kak. Enggak ada Kakak satu piring. Oh iya ya. Ini piring ketiga kecil aja ya. Tuh. Piring ketiga kecil banget. Bentar dulu. Guys, ini buat piring kita harus ratain dulu. Ini yang satu ulangannya sudah mau selesai, yang kedua baru mau mulai. Ini kita tekan aja biar muat. Oke, 1 2 1 2 tes. 1 2 tes. 1 2 tes. Hah? Ya ampun. Kita tekan lagi, tekan sampai kapanpun ditekan. Maaf ya guys, nggak kelihatan di kamera. Akhirnya itu butuh konsign. Tuh guys, ulangan 1 2 sudah selesai. Pedih. Apa itu? Ini adalah makanan sahabat. Kan anak kuning sama. Katanya mau buat sushi. Sushinya udah dibuat. Kita tunggu guys, siapa yang meleleh. Maju dikit dong. Yang kanan. Terbalik. Terus segini nih. Nih sahabatannya. Nih. Nah, tarik. Nah, ayo. Terus emang ada makanan persahabatan? Adalah. Makanan pesanannya sama. Tarik. Guys, yang meleleh kanan. Tek. Tunggu dulu. Ini tuh harusnya meleleh juga. Kita tunggu aja ya guys. Dan kita taruh ke bawah. Pedas. Oke. Ya udah sebenarnya. Stop dulu. Stop dulu. Nah.
Lanjut. Lanjut. Sampai habis ya guys ini. Kayaknya kelihatan banyak. Kelihatan banyak ya. Nah, soalnya ini sudah sebanyak gini. Banyak yang kanan loh. Stop dulu kan. Oke guys, yang ditoples. Lembek amat. Ini makanannya. Naya mau bikin apa ya Betul. di piring. Bikin dulu. Guys, tuh guys. Udah sedikit ini dia baru sedikit. Kalau yang ini udah banyak. Kita hey pencuri. Hey! Yap. Stop. Cepet meleleh. Cepet meleleh. Stop. Tapi jalan itu. Good job. Kita sambil nunggu kita main slime yang lain dulu. Ini baru segini. Hei, kenapa dikit amat jalan-jalan nih? Nggak usah hati-hati. Nggak usah hati-hati. Ini juga hati-hati ya. Stop. Guys, ini kayak sumur yang habis kena hujan deras ya, jadi sumurnya itu meleleh, luber kayak bak diisi dengan air. Benak tol, enak nepol. Stop. Yang kuning. Aduh. Ayo, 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 ayo. Kita ini dulu, taruh sini. Jadi gini, pentolnya meleleh. Kita ulang lagi ya guys. Udah banyak sama, udah banyak. Ini guys, kaksiknya di bawah. Udah sebanyak ini. Ini belum habis, lama ini habisnya baru. Winapol. Nih, itu walaupun gak jadi tapi kita Jauh, ini ya. udah jauh. Nah, dia di sini. Sini. Nah. Cepet. Curang aja. Kurang. Lebih memilih kanan. Kan kanan itu kan tangan baik. Ini kalah. Iyalah, yang kanan itu dibantuin. Guys, ini nggak boleh ditiru ya. Boleh ditiru, boleh. Ini juga curang mainnya. Ya. Apa? Ketawa.
Nah, ya, enak kan? Enak kan? Enak kan? Oke. Oke. Kita tunggu itu meleleh, kita mainin dulu. Coba kuning, coba merah versus ungu. Oke, siapa takut. Tapi ini bersihin dulu. Saya kan kuning versus kuning. Bersihkan dulu. Ini agak lengket bener guys. Kata kakak lembut. Kalau belum mainin yang warna lain kecuali warna biru. Oke, ini di sini. Enak. Oh, ini Ini singkirin, ini kan di atas. Nah. Merah sini merah. Oke, selesai. Oh, di sini. Dua. Langsung masukin. Nah, sepak kena ungu ini ya. Oke guys, challenge-nya belum dimulai. Ini lagi masih yang kayak gini. Tuh, lengket, belum apa-apa lah lengket. Oke. Nah, guys, Naya dari tadi tuh nggak ngomong karena butuh konsentrasi buat bentuk kayak gini. Ini tuh mirip sedikit kayak buat kupu-kupu. Nah, dari tadi Naya nggak ngomong. kita. Hehehe, kenapa udah cair? Sudah belum yang bikin merah versus ungu? Ini lagi dibikin, ini lagi ditarik. Nah, aduh putus. Kita bikin ulang ya guys. Kakak-kakak juga bikin kayak gini. Enggak. Enggak bakalan kamera. Kalau tadi bikin makanan super duper enak, enggak super duper enak tapi enggak jadi. Cepetan he. Nah, dah. Nah, lengket pula dia di sini. Kayak stop. Nah, baru. Tuh guys. Jatuh. Tuh guys. Sudah. Gini. Ini kita angkat. Warna merah cair. Jangan gitu kan. Ini kan nih. Kita tunggu dulu lelenya paling banyak. Enak pun. Guys, kalau mau bikin yang roll gini tuh susah loh kalau dari slime. Kalau bikin makanannya kan aslinya kan mudah ya. Dari slime tuh susah. Susah banget. Kalau dari buatannya mudah banget.
Oke. Oke. Oke guys, sudah selesai saya main slamnya. Saya sudah bosan. Oke guys, kita mau bikin kayak bulat-bulat tapi panjang. Bulatnya tuh besar biar lelenya cepat. Kalau kecil itu nggak bisa. Ini nikmat loh guys, nanti nikmat. Baru pinggir-pinggirnya kita kasih ya banyak-banyak garis-garis. Guys, saya mau main slam yang ini. Boleh kan? Nggak boleh. Boleh dong. Kok main slam itu lagi? Saya udah bosan main slam ini, jadi main slam ini aja. Dikit aja. Cuma warna merah. Loh guys. Silakan main, Kak. Ini lihat ini apa ini? Merah. Baru kita penyek-penyek kita masukin ke main piring kayak apa? Oke guys. Kita kalau mau cetak tuh di pintu, ditutupnya ya, bukan di pintu. Ratain. Guys, ada slam berhadiah. Ini apa guys? Galah. Kok begini ya? Padahal saya nggak masukin lah. Masukin nggak? Oh iya, saya masukin. Waktunya kita hiasin di pinggir-pinggirnya. Coba ya, ini muat nggak ya? Stop ini. 1, 2, 3, go. Mana kuning kayaknya? Enggak lah. Ini satu warna pink gitu. Jadi warna. Kelihatan nggak guys? Kalau kakak sibuk main apa itu? Ini kita mau bikin pancake. Oh, nah, Habis seru di atasnya kita kasih. oke guys, warna merah saya sudah selesai. Saatnya saya mau warna kuning. Karena kuning itu warnanya stretchy banget. Kita singkirin dulu. Singkirin kenapa? Ada deh. Singkirin dulu. Singkirin kenapa? Kayak panik-panik gitu. Kenapa panik? Singkirin dulu. Kenapa panik? Ya singkirin dulu. Mau bikin balon? Singkirin dulu.
Mau apa, Dedi? Oke guys, lanjut main slime boba. Sudah dulu video kami hari ini. Jangan lupa subscribe, like, dan share ya. Bye. Thanks for watching.